Hari ini, mari kita mengambil masa untuk pelajari firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Zaman yang Memerlukan Kesabaran. Ada pepatah, keindahan musim bunga diciptakan oleh penantian. Tiada siapa yang boleh membuat musim sejuk berlalu dengan laju untuk membuat musim bunga datang dengan segera, hanya kerana mereka tidak sabar. Kedatangan musim bunga perlu menunggu. Sekarang, kita berada dalam zaman yang tertekan dan sukar. Pakar mengatakan bahawa situasi ini akan berterusan hingga separuh pertama tahun depan. Saya percaya bahawa terdapat kehendak Tuhan yang penting untuk membiarkan kita melalui teruang panjang ini yang memerlukan kesabaran. Para orang kudus gereja awal melalui teruang kegelapan yang panjang, dianiaya dan diancam secara fizikal. Tuhan memberi mereka lebih banyak iman dan keberanian supaya mereka dapat mengatasi teruang kegelapan itu. Sekarang disebabkan COVID-19, kita tidak dapat bertemu dengan bebas dan melakukan perkara yang biasa kita lakukan dalam kehidupan iman. Namun, kita tidak boleh membiarkan situasi ini menggoyah iman kita dan menyebabkan dunia iman kita menjadi kacau bilau dan tidak stabil. Keindahan musim bunga dijadikan melalui kesabaran dan penantian. Kita tidak dapat membuat musim bunga datang lebih awal kerana tidak sabar. Begitu juga, kesabaran adalah penting dalam dunia iman kita. Hanya kerana kita ingin makan apel, kita tidak boleh menanam pokok apel pada waktu pagi dan segera menuai apel untuk makan tengah hari. Kita perlu tunggu. Tuhan telah memberi kita pelajaran mengenai penantian melalui semula jadi. Dengan kata lain, kesabaran. Kalau begitu, tidakkah Anda fikir bahawa kesabaran ialah sesuatu yang mesti kita miliki pada zaman ini? Oleh itu, daripada berasa khawatir dengan persekitaran luaran, semua anak Sion harus menunggu dengan sabar. 2000 tahun yang lalu, Kristus datang ke bumi, memberitakan Injil Perjanjian Baru, dan naik ke syurga. Kemudian dia datang buat kali kedua ke Korea, negeri yang jauh di timur, untuk menyelamatkan manusia. Dia kembali semula untuk membimbing kita keluar dari teruang panjang selama 2000 tahun ke dalam dunia kebenaran yang cerah. Tidak lama lagi, akan tiba tahun ke-36 sejak Bapa naik ke syurga. Selepas mengajarkan firman kebenaran yang harus diberitakan pada zaman ini, nampaknya kita sudah lama menunggu, tetapi Tuhan berterusan menyampaikan mesej melalui Alkitab bahawa kita perlu bersabar. Kamu perlu tunggu. Kamu perlu bersabar. Bahkan dalam semula jadi, yang mengambil masa bagi pokok menghasilkan buah selepas ia ditanam. Kita perlu tunggu sehingga pokok tumbuh dan buah bermula untuk muncul satu persatu. Untuk proses ini, kita memerlukan keindahan kesabaran dan penantian. Bagi orang yang membiarkan setiap hari berlalu tanpa berbuat apa-apa, sehari mungkin kelihatan sangat bosan. Namun, jika kita meluangkan masa kita untuk berusaha dalam misi yang telah kita terima daripada Tuhan, tekun bekerja demi Injil dengan sepenuh hati kita, kita tidak akan menjadi bosan semasa menunggu. Memandangkan Alkitab ialah surat yang Tuhan tuliskan, yang mengandungi kehendak Bapa dan Ibu. Oleh itu, melalui Alkitab, Tuhan telah memberi kita pelajaran bahawa kita memerlukan kesabaran pada zaman ini. Mari kita lihat firman Tuhan di dalam buku Yakobus bab 5. Bab 5 ayat 11. Sesungguhnya, kami menyebut mereka berbahagia
yaitu mereka yang telah bertekun. Orang yang bertekun adalah diberkati. Kita perlu menanti-nantikan kerajaan syurga dengan sabar. Sehingga syurga diberikan kepada kita, terdapat perubahan yang tidak terkira dalam persekitaran luaran. Syaitan menggunakan keadaan tersebut untuk menggoyah iman kita, menghancurkan kita, dengan melempahkan kita ke dalam keadaan yang tidak terkira, agar melemahkan pusat iman kita. Di sini ada tertulis, sesungguhnya kami menyebut mereka berbahagia, yaitu mereka yang telah bertekun. Kamu telah mendengar tentang ketekunan Ayub, dan kamu telah tahu apa yang pada akhirnya disediakan Tuhan baginya, karena Tuhan Maha Penyayang dan penuh belas kasihan. Ayub menderita kerana ditempatkan dalam persekitaran yang tidak tertanggung. Syaitan menguji Ayub melalui berbagai cara, dengan mengambil semua kekayaannya, memberi dia penyakit, bahkan mengambil nyawa orang di sekitarnya. Walaupun syaitan menggunakan banyak jenis siksaan, Ayub selalu berkata, Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Tuhan telah memberiku berkat. Tidak bolehkah dia mengambilnya kembali? Dia pasti boleh. Kesabaran Ayub dengan kesyukuran dan kemuliaan yang dia berikan kepada Tuhan disebutkan dalam buku Yakobus bab 5. Orang yang bertekun adalah diberkati. Sewaktu wabah coronavirus sudah berlangsung selama hampir setahun, terdapat pelbagai jenis ahli. Kegairahan sebilangan ahli untuk kerja Injil menjadi lemah, dan sebilangan kehilangan harapan syurga. Marilah melihat satu contoh. Apabila Anda melihat kolam pada musim sejuk, Anda dapat melihat semua jenis benda di atas permukaan air beku, seperti batu dan kayu. Namun, apabila musim bunga datang dan semua ais mencair, perubahan pun berlaku. Semua batu yang pernah di atas ais tenggelam. Semua kepingan logam juga tenggelam. Tetapi benda seperti daun-daun atau bongkar kayu terapung. Pada mulanya, semua kelihatan berada pada tahap yang sama. Namun, apabila musim bunga datang, sifat semula jadinya didedakan. Demikian juga, pada zaman terakhir ini, apabila persekitaran berubah dan faktor luaran mula berlaku, ketempatan iman orang, sama ada teguh atau cetek, akan didedakan di atas skala Tuhan. Juga, ada tertulis di dalam buku Matius bab 7, bahwa ketika banjir melimpah dan angin kencang melanda rumah itu, orang yang membina iman di atas batu dapat berdiri teguh hingga ke akhir. Namun, orang yang membina iman di atas pasir akan runtuh. Bukankah itu apa yang Yesus katakan? Kita perlu membaca surat Tuhan yang diberikan Bapa dan Ibu kepada kita dengan teliti untuk mengekalkan iman kita hingga ke akhir dan memasuki syurga. Ini adalah kerana surat ini mengandungi hati dan kehendak pengirim. Bapa dan Ibu tahu bahawa situasi sebegini akan berlaku pada zaman ini. Itulah mengapa mereka berkata kepada kita dalam surat mereka, orang yang bertekun adalah diberkati. Kita mesti ingat ayat ini. Memandangkan Tuhan mengajar kita untuk bertahan, apakah akibat orang yang tidak dapat bertahan? Orang yang tidak bertahan, kehilangan hak mereka sebagai anak sulung syurgawi. Itulah mengapa Tuhan berkata bahawa kita memerlukan kesabaran. Mari kita lihat buku Kejadian, bab 25 ayat 29. Pada suatu kali Yakub sedang memasak sesuatu, lalu datanglah Esau dengan lelah dari padang. Kata Esau kepada Yakub, berikanlah kiranya aku menghirup sedikit dari yang merah-merah itu, karena aku lelah.
Itulah sebabnya namanya disebutkan Edom. Tetapi kata Yakub, jualah dahulu kepadaku hak kesulunganmu. Sahut Esau, sebentar lagi aku akan mati. Apakah gunanya bagiku hak kesulungan itu? Kata Yakub, bersumpahlah dahulu kepadaku. Maka bersumpahlah ia kepada Yakub, dan dijualnyalah hak kesulungannya kepadanya. Lalu Yakub memberikan roti dan masakan kacang merah itu kepada Esau. Ia makan dan minum, lalu berdiri dan pergi. Demikianlah Esau memandang ringan hak kesulungan itu. Akibat gagal untuk menahan kelaparannya, Esau kehilangan hak kesulungannya. Hari ini juga, semasa kita menjalani jalan iman, begitu banyak situasi yang memerlukan kesabaran berlaku. Jika kita tidak sabar, kita akan kehilangan kelayakan dan hak kita, serta kehilangan kerajaan syurga pada akhirnya. Itulah mengapa Tuhan berulang kali memberitahu kita, tunggulah sehingga akhir, bertahan hingga ke akhir, melalui Alkitab, yaitu surat kasih Tuhan. Mari kita lihat buku Keluaran, bab 32 ayat 1. Ketika bangsa itu melihat bahwa Musa mengundur-undurkan turun dari gunung itu, maka berkumpullah mereka mengurumuni Harun dan berkata kepadanya, "Mari, buatlah untuk kami Tuhan yang akan berjalan di depan kami, sebab Musa ini, kami tidak tahu apa yang telah terjadi dengan dia." Lalu berkatalah Harun kepada mereka, "Tanggalkanlah anting-anting emas yang ada pada telinga isterimu, anakmu laki-laki dan perempuan, dan bawalah semuanya kepadaku." Lalu seluruh bangsa itu menanggalkan anting-anting emas yang ada pada telinga mereka dan membawanya kepada Harun. Diterimanya itu dari tangan mereka, dibentuknya dengan pahat, dan dibuatnyalah daripadanya anak lembu tongan. Kemudian berkatalah mereka, "Hai Israel, inilah Tuhanmu yang telah menuntun engkau keluar dari tanah Mesir." Ketika Harun melihat itu, didirikannya mezbah di depan anak lembu itu. Berserulah Harun, katanya, "Besok hari raya bagi Tuhan, dan keesokan harinya pagi-pagi, maka mereka mempersembahkan korban bakaran dan korban keselamatan. Sesudah itu duduklah bangsa itu untuk makan dan minum. Kemudian bangunlah mereka dan bersukaria." Di sini, Musa naik ke Gunung Sinai dan tidak turun selama 40 hari. Orang Israel kehabisan kesabaran. Mereka bahkan tidak dapat menunggu selama 40 hari. Jadi mereka berkata, "Musa pemimpin kita sudah mati. Jadi marilah membuat Tuhan yang akan membimbing kita ke Kanaan." Akhirnya, mereka membuat patung lembu emas melalui Harun yang membangkitkan kemarahan Tuhan. Tidakkah kita dapat melihat dalam sejarah orang Israel bahwa akibatnya 3.000 orang terbunuh pada hari itu? Marilah melihat ayat 21. Lalu berkatalah Musa kepada Harun, "Apakah yang dilakukan bangsa ini kepadamu, sehingga engkau mendatangkan dosa yang sebesar itu kepada mereka?" Tetapi jawab Harun, "Janganlah bangkit amarah tuanku. Engkau sendiri tahu bahwa bangsa ini jahat semata-mata. Mereka berkata kepadaku, 'Buatlah untuk kami Tuhan yang akan berjalan di depan kami.' Sebab Musa ini, kami tidak tahu apa yang telah terjadi dengan dia." Lalu aku berkata kepada mereka, "Siapa yang empunya emas haruslah menanggalkannya." Mereka memberikannya kepadaku, dan aku melemparkannya ke dalam api, dan keluarlah anak lembu ini. Marilah melihat berapa orang telah dibunuh dan gagal untuk memasuki Kanaan. Ayat 25. Ketika Musa melihat bahwa bangsa itu seperti kuda terlepas dari kandang, sebab Harun telah melepaskannya sampai menjadi buah cemooh bagi lawan mereka, maka berdirilah Musa di pintu gerbang perkemahan itu serta berkata, "Siapa yang memihak kepada Tuhan datanglah kepadaku." Lalu berkumpullah kepadanya seluruh Bani Lewi. Berkatalah ia kepada mereka, "Beginilah firman Tuhan, Tuhan Israel. Baiklah kamu masing-masing mengikatkan pedangnya pada pinggangnya, dan biarlah masing-masing membunuh saudaranya, dan temannya, dan tetangganya." Bani Lewi melakukan seperti yang dikatakan Musa, dan pada hari itu tewaslah kira-kira 3.000 orang dari bangsa itu. Kemudian berkatalah Musa, "Baktilahkan dirimu mulai hari ini kepada Tuhan, masing-masing dengan membayarkan jiwa anaknya laki-laki dan saudaranya, yakni supaya kamu diberi berkat pada hari ini." Oleh itu, jika kita tidak sabar, kita akan berakhir dengan melanggar perintah Tuhan. Tambahan lagi, kita semua akan dihukum mati dalam perjalanan ke destinasi kita Kanaan.
Kalian semua, kita memerlukan kesabaran. Kita perlu berpegang teguh pada iman hingga ke akhir. Marilah melihat kehidupan orang Israel di padang gurun pada 3.500 tahun yang lalu. Apabila mereka meninggalkan Mesir, mereka mempunyai kegairahan, kegembiraan, dan harapan besar untuk tanah Kanaan yang melimpah dengan susu dan madu. Namun, dalam perjalanan ke sana, mereka menghadapi banyak situasi yang menghalangi mereka memasuki Kanaan. Sewaktu persekitaran luaran berubah, minda mereka berubah, dan begitu juga iman mereka. Iman mereka tergoyah dengan ganas, sama ada ke kiri atau ke kanan. Antara 10 hukum yang Tuhan ukirkan di atas loh batu, ada tertulis, "Jangan ada padamu Tuhan lain di hadapanku, dan jangan menyembah berhala." Namun, mereka bertindak dengan begitu bodoh. Ini adalah kerana mereka tidak mempunyai kesabaran. Kita perlu bertahan hingga ke akhir, mempercayai bahawa Bapa dan Ibu akan membimbing kita sepanjang perjalanan ke Kanaan kerajaan syurga. Namun, terdapat pemfitnah, penyakit seperti COVID-19, dan faktor lain yang menghalangi kita mempercayai kebenaran. Bahkan keluarga dan kawan memalukan kita, mengatakan, "Aku dengar bahawa gerejamu ajaran sesat." Mereka melemahkan kita. Banyak faktor melemahkan keazaman yang kita miliki pada mulanya, yaitu pergi ke syurga. Orang yang kehilangan kesabaran tidak dapat memperoleh syurga pada akhirnya. Jadi di dalam buku Keluaran bab 32, apabila Musa tidak turun dari Gunung Sinai selama 40 hari, orang kehabisan kesabaran dan berakhir dengan menyembah arca anak lembu emas. Sekiranya Tuhan berjanji untuk membimbing kita keluar dari Mesir dan memberi kita Kanaan, kita perlu terus maju sampai akhir, mempercayai janji itu. Namun ada yang gagal untuk tunggu, dan kehilangan iman disebabkan perubahan persekitaran dan keadaan dalam perjalanan itu. Ini akibat tidak bersabar. Walaupun mereka pernah penuh bertenaga pada mulanya. Mari kita lihat buku Bilangan bab 20. Marilah melihat firman Tuhan yang tertulis di dalam buku Bilangan bab 20. Tuhan berkata, "Janganlah seperti orang ini," dan Dia menyedarkan kita betapa pentingnya zaman ini. Mari kita lihat bab 20, ayat 10. Ketika Musa dan Harun telah mengumpulkan jemaah itu di depan bukit batu itu, berkatalah ia kepada mereka, "Dengarlah kepadaku, hai orang-orang durhaka, apakah kami harus mengeluarkan air bagimu dari bukit batu ini?" Sesudah itu Musa mengangkat tangannya, lalu memukul bukit batu itu dengan tongkatnya 2 kali. Maka keluarlah banyak air, sehingga umat itu dan ternak mereka dapat minum. Tetapi Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, "Karena kamu tidak percaya kepadaku dan tidak menghormati kekudusanku di depan mata orang Israel, itulah sebabnya kamu tidak akan membawa jemaah ini masuk ke negeri yang akan kuberikan kepada mereka. Itulah mata air Meribah, tempat orang Israel bertengkar dengan Tuhan, dan Ia menunjukkan kekudusannya di antara mereka." Di sini, orang bersungut-sungut terhadap Musa dan Harun kerana tidak mempunyai air di padang gurun. Sewaktu Musa dan Harun penat mendengar rungutan mereka setiap hari, Musa berkata, "Apakah kami harus mengeluarkan air bagimu dari bukit batu ini?" Daripada mendedahkan kemuliaan Tuhan, mereka memikirkan situasi yang menyakitkan dahulu. Jadi mereka gagal untuk bertahan. Walaupun Tuhan membiarkan mereka hidup sebagai nabi, mereka tidak dapat memasuki destinasi mereka, tanah Kanaan. Bahkan Musa dan Harun tidak dapat memasuki Kanaan. Mereka mati sebelum tiba di sana. Sudah tentu, orang Israel yang bersungut-sungut di padang gurun mati sebelum mereka memasuki Kanaan. Semua sejarah ini menunjukkan bahawa betapa banyak kesabaran yang kita perlukan pada zaman ini. Apabila mengamalkan sifat sabar, kita tidak boleh menetapkan had untuknya. Kita perlu bersabar hingga ke akhir masa yang diberikan Tuhan di bumi.
Dalam perjalanan ke Kanaan, ada yang bertahan selama 10 tahun, takut kepada Tuhan dengan sabar. Tetapi kemudian, mereka jatuh pada tahun ke-11. Ada yang bertahan selama 20 tahun, tetapi kemudian jatuh pada tahun ke-21. Ada yang bertahan selama 30 tahun, tetapi kemudian jatuh pada tahun ke-31. Namun sekiranya mereka jatuh pada tahun ke-31, 30 tahun sebelum itu menjadi sia-sia. Bukankah kita harus mengekalkan iman kita dengan sabar sehingga saat kita memasuki tanah Kanaan? Marilah melihat kes istri Ayub. Buku Ayub bab 2, ayat 4. Lalu jawab iblis kepada Tuhan, kulit ganti kulit. Orang akan memberikan segala yang dipunyainya ganti nyawanya. Tetapi ulurkanlah tanganmu, dan jamalah tulang dan dagingnya. Ia pasti mengutuki engkau di hadapanmu. Maka firman Tuhan kepada iblis, nah, ia dalam kuasamu, hanya sayangkan nyawanya. Kemudian iblis pergi dari hadapan Tuhan, lalu ditimpanya Ayub dengan bara yang busuk, dari telapak kakinya sampai ke batu kepalanya. Lalu Ayub mengambil sekeping beling untuk menggaruk-garuk badannya, sambil duduk di tengah-tengah abu. Maka berkatalah istrinya kepadanya, masih bertekunkah engkau dalam kesalehanmu? Kutukilah Tuhanmu dan matilah. Tetapi jawab Ayub kepadanya, engkau berbicara seperti perempuan gila. Apakah kita mau menerima yang baik dari Tuhan, tetapi tidak mau menerima yang buruk? Dalam kesemuanya itu Ayub tidak berbuat dosa dengan bibirnya. Istri Ayub takut kepada Tuhan dan memujinya ketika Tuhan memberkatinya. Namun, apabila dia menghadapi sedikit kesusahan, setiap saat yang dia pernah alami menjadi sia-sia. Istrinya berkata kepada dia, masihkah kamu berpegang teguh pada keikhlasanmu? Kutuk Tuhan dan matilah. Orang yang tidak sabar bertindak seperti ini pada akhirnya. Apabila persekitaran luaran berubah, serta menjadi sedikit buruk dan menyusahkan, orang cenderung bersungguh-sungguh terhadap Tuhan, bukannya memuliakan Tuhan. Itulah mengapa Tuhan berkata, bersyukurlah senantiasa, bersyukurlah dalam segala keadaan. Kemudian, kamu akan memahami mengapa semua perkara ini terjadi kepadamu. Baik Ayub maupun istrinya tidak memahami mengapa semua perkara ini terjadi kepada keluarga mereka pada masa itu. Tuhan membiarkan kita tahu bahwa syaitanlah yang menguji keluarga Ayub melalui tulisan para nabi. Bukankah ini sebabnya Tuhan menulis buku Ayub? Apabila kita melihat sikap istri Ayub, kita dapat melihat bahwa Musa, Harun, dan orang yang berada di mata air Meribah tidak mempunyai kesabaran. Kita memerlukan kesabaran pada zaman ini. Sekarang, penyakit berjangkit yang berkuasa, COVID-19 sedang melanda seluruh dunia. Banyak orang merasa tertekan dan tidak dapat melaksanakan kehidupan normal mereka. Apabila kita memberitakan Injil sebelum ini, api Roh Kudus menyala dalam diri kita. Namun, kita tidak dapat menginjil banyak selama setahun, diikat oleh gaya hidup yang tidak dijangka. Jadi kita mungkin berasa kecewa, seperti kita terperangkap dalam terowong yang panjang. Beriman hingga ke akhir adalah lebih penting dan indah daripada menjalani jalan iman selama berpuluh-puluh tahun. Mari kita lihat buku Matius, bab 24 ayat 9. Pada waktu itu kamu akan diserahkan supaya disiksa, dan kamu akan dibunuh, dan akan dibenci semua bangsa oleh karena namaku. Dan banyak orang akan murtad, dan mereka akan saling menyerahkan dan saling membenci. Banyak nabi palsu akan muncul, dan menyesatkan banyak orang. Dan karena makin bertambahnya kedurhakaan, maka kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya, akan apa? Akan selamat. Kita hidup pada zaman yang memerlukan kesabaran. Kita memerlukan kesabaran untuk bertahan hingga ke akhir.
Iman siapa merupakan iman terbaik? Jika sesiapa bertanya soalan itu, jawabannya adalah orang yang berpegang teguh pada iman hingga ke akhir mempunyai iman terbaik. Hanya orang yang menjalani jalan iman hingga ke akhir akan diselamatkan. Walaupun seseorang itu hanya berada dalam kebenaran selama 1 atau 2 tahun. Kalian semua, waktu sudah dekat. Mari kita lihat buku Wahyu, bab 2 ayat 25. Tetapi apa yang ada padamu, peganglah itu sampai aku datang. Kita memerlukan kesabaran untuk berpegang pada apa yang kita ada sehingga dia datang. Ayat 26. Dan barang siapa menang dan melakukan pekerjaanku sampai kesudahannya, kepadanya akan kukaruniakan kuasa atas bangsa-bangsa. Di sini, apabila ia berkata, barang siapa melakukan pekerjaanku sampai kesudahannya, bukankah ia bermaksud bahwa ia mempunyai kesabaran? Melakukan pekerjaanku sampai kesudahannya, kepadanya akan kukaruniakan kuasa atas bangsa-bangsa, dan ia akan memerintah mereka dengan tongkat besi. Mereka akan dirumahkan seperti tembikar tukang periuk, sama seperti yang ku terima dari Bapakku. Apabila kita melihat kedua-dua ajaran Tuhan ini di dalam buku Wahyu bab 2, ayat 25 dan 26, kita dapat memahami bahwa kita tidak dapat menerima kekuasaan atas bangsa-bangsa, atau gelaran imamat di raja, atau kerajaan syurga, atau janji kehidupan kekal, tanpa kesabaran. Kita tidak dapat memperoleh apa-apa. Tidak kira bagaimana persekitaran luaran berubah, iman anak-anak Sion mesti sentiasa dibina di atas batu dengan teguh. Agar iman kita tidak tergoyah ke kanan atau ke kiri. Mari kita lihat buku Ibrani, bab 10 ayat 35. Sebab itu janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menantinya. Kamu perlu bertekun. Siapakah yang berkata ini? Alkitab ditulis oleh orang yang berbicara daripada Tuhan, didorong oleh Dia. Ini surat daripada Tuhan. Sebab kamu memerlukan ketekunan, supaya sesudah kamu melakukan kehendak Tuhan, kamu memperoleh apa yang dijanjikan itu. Tuhan berjanji untuk menjadikan kita imamat di raja. Tuhan berjanji untuk memberi kita dunia yang mulia, tempat tiada kematian, atau kesedihan, atau kesakitan, dan memberkati kita untuk memerintah buat selama-lamanya. Semua janji ini diberikan kepada kita. Ayat 37. Sebab sedikit, bahkan sangat sedikit waktu lagi, dan Ia yang akan datang sudah akan ada, tanpa menangguhkan kedatangannya. Tetapi orangku yang benar akan hidup oleh iman, dan apabila ia mengundurkan diri, maka aku tidak berkenan kepadanya. Tetapi kita bukanlah orang-orang yang mengundurkan diri dan binasa, tetapi orang-orang yang percaya dan yang beroleh hidup. Bukankah kita harus mempunyai iman sebegini yang tidak menjadi lemah, atau lelah, atau letih sehingga Bapa datang? Tuhan berkata, orang yang bertahan hingga ke akhir akan diselamatkan. Sekarang, memandangkan kerajaan syurga adalah benar-benar dekat, marilah berusaha lebih gigih menuju syurga. Dan marilah bertambah kuat dalam iman semasa wabah coronavirus. Kalau begitu, apa yang harus kita bertahan dan bersabar? Mari kita lihat buku 1 Tesalonika, bab 4 ayat 14. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Tuhan bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan, kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Tuhan berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu, kita yang hidup, yang masih tinggal, akan dianggap bersama-sama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini. Kita menanti-nantikan detik mulia dengan sabar. Apabila Bapa datang ke bumi ini, dengan berpuluh-puluh ribu malaikat syurgawi, dengan seruan sangkakala penghulu malaikat,
Anak-anak Sion akan diubah, bertemu dengan Tuhan di angkasa, serta hidup dengan Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu di kerajaan surga, yaitu dunia yang penuh rahmat, tanpa kegembiraan, dan kegirangan diciptakan setiap hari. Waktu yang begitu mulia menanti kita. Untuk ini, kita perlu bersabar. Sama seperti ia mengambil masa untuk menghasilkan buah selepas menanam pokok, kita juga perlu tunggu supaya menghasilkan buah Injil. Bukankah kita memerlukan musim sejuk, musim bunga, dan juga musim panas supaya berbuah pada musim luruh? Oleh itu, kita perlu memahami bahwa begitu juga untuk iman kita. Kita tidak boleh mempelajari kebodohan yang orang Israel lakukan di padang gurun, seperti kehilangan iman dan meninggalkan Tuhan, disebabkan kekurangan kesabaran. Memandangkan rumah iman kita dibina di atas batu, iman kita tidak boleh goyah, walaupun hujan turun dan angin bertiup. Walaupun kita berada di tengah-tengah wabah coronavirus, janganlah kita berkata, "Aku tidak dapat bertahan lagi." Terdapat banyak ahli yang menginjil atau mengajar secara dalam talian. Kita patut melaksanakan perintah Tuhan untuk melakukan kerja Injil, menyesuaikan diri kita kepada persekitaran yang diberikan Tuhan dalam setiap keadaan. Apabila kita mencari jalan, bukankah Tuhan membuka semua pintu? Dengan berbuat demikian, mari kita menjadi lebih berhasrat sewaktu wabak yang sukar ini, agar kita boleh bertemu dengan Tuhan, berteriak dengan gembira, Haleluya! Pada hari Tuhan datang ke bumi ini, sebagai hakim dan penyelamat, dengan berpuluh-puluh ribu malaikat. Dengan ini, saya tamatkan khotbah hari ini. Terima kasih.